Na vo sweswi. So ni le ku hlamaleni ka swilo leswi nga endleka, bro. A swi loko ku tlhela ku ya huma nghoma ya beef, sa loyi a na swi tiva a vo a va n'wi yimbelerisa swilo leswi a dakwini, a nga ta pfuka humesa swilo leswiya futhi swa khale swilo leswiya. So ni twe mbilu ya mehe yi vava ngopfu, bro. Swi khansele everything, ndzhuti wa yehe va wu khanselini va hisa lavaya. Mataku that's why mina ni tlhe ni mi fonela hi nexe, ni vone ku swi va ni swi rhandzi swa tinyimpinyimpi ngopfu, more special ka se mina, bro, mina penga, bro, hi ku vo va fika va ba tinghoma va katsa mina, va teka swilo leswi va nga swi kuma studio. Ni ngo mina loko no endla nghoma sweswi ni vuyisela, swi ta swi tsakisa na? Hi leswi ni ti vutisaka swona. Na ku swi endla ku mi le ku inaneni, se ku le ku lweli, ku le ku munhu va kume chance yo ku lwiwa hi swilo leswi hi munhu loyi a nga ri koho, ku tirhisiwa ti ku tekiwa advantage. Ma swi vona. Mara mhani ta ku yini, that's why ni ze ni mi fonela hi nexe ku ku a ni ku na this thing na event leyi nga va nga yi nga ku planiweni. Mina loko ni ku ri mina, hi ku twisisa ka mina, a ni ku loko ku ri ku swilo leswiwani a hinkwenu a hi endla kusuka timbilwini ta hina, hi ku i ntiyiso hi lava ku honora misa luya ne, swi vula ku a hi ta fanekele hi ti-differences hinkwato hi nga hi ti veke tlhelo, hi ku a hi langutisi ku mina na mani a hlamulana mani na endla yini, mara sweswi hi languta luya. Swi vula ku a hi ta fanekele hinkwenu hi leswi swa ku hi pfumela loko ku ri ku a ka rhambiwa vanhu, hi vitanana hinkwenu ku hi va ku a hi nanini na loko munhu loko ku ri munhu ta va nga ri kona, e a ni a hi hinkwaswo yi nga ta va yi ri kona. Xo sungula, bro, lexi ni nga ta mi byela xona, no ka ni nga vulavulangi laha nkosini, a chava ku pela va ku na that thing yo Demani dlaye Baloyi, na yi twa yi va yi kha yi famba ku Mbawulele dlaye Baloyi. Swi rhongo ngopfu swilo swa va swi datele. What about if Misa loyi a nga dlaya i ta n'wi dlayela yini Baloyi Demani? Ma swi twisisa ni laha ku faku munhu ebro, ku humelela sweswo, mi nga pfumeleli vanhu va ta va ta ku mani mani dlaye hikuva un'wana na un'wana munhu ri tivi Xikwembu. Ma swi twisisa ni? Munhu nge n'wi Number dlayi. two, number two, loko a ni nga vulavulanga, loko a vo nyika chance yo vulavula, va ta va nyumile. Loko hi languta gondzo ra vutomi bya munhu, a hi languti va vanhu lava a hanyaka na vo sweswi. Hi swona. Hi languta ku munhu yaloye u suka kwihi. Ku te ku Baloyi i ve na fambe xiave njhani. xikulu ka Misa loyi, hambiloko ku ri a n'wi dlayeni, i ve na xiave xikulu, a fita ku va a hlayiwa laha ku Misa loyi i fiki i hanya na Baloyi, a hanya na mani, hi tshika ku va tindla timenemene va hisa lava. Hi swona. Sweswi ku ta ku ta huma nghoma, swi ndla onge n'wina mo ka mi nga tlharihangi kahle, vinyi va muti walowo, mi fika mi pfumelela vafana va humesa nghoma ya munhu loyi o ka nge se tshamaka a lwa na Mambawulele, a ndzi tshama ni lwa na Mambawulele. Ku lwa tinyimpi. Swi hlamarise ngopfu leswi, na sweswi na ha chuhile. Ma vona, so swi ni vavise ngopfu leswiya, mara mo ni mi tshika mi heta ku vulavula because ni yo mi nghenelela, ma vona. Hayi, mi swi right loko hi loko a ni loko ku ri na swilo swi kahle ku vanhu va hi vulavula na ku a ni matimba ya more special loko swi sala ka timhaka ta music, mi kuma ku a hi ngo hina van'wani, more special we are not like, a hi ho va a hi ngopfungopfu a hi ho va vayiseri ntsena ka music. Leswi vulaka mara vanhu lava va tirhaka laya ka liyani, loko ni inana hi ku ya hi mina, loko CD yi huma ni tinghoma ni sungule ku titwa loko CD yi kha yi humile vhele, mara mhani ku loko ku ri ku hi ku ya hi mina ni twisise ku that's why ni vhete ni leswi ni endle ku ni vheta ni fositela ku ni ku okay, let ni ta ni ta kuma nkarhi ni mi fonela hi nexe hi vulavula. Ni ku no, kun'wanyani a swi kahle ngopfu ku hi tirhisa sweswo swa ku hi ta tirhisa munhu un'wana a nga le advantage ya ku sweswi hi kume xi stage xa ku lwa hi xona, a swi na nchumu kahle. Mara mani to yona mani, okay, a hi pfumeleni ku sweswi va a ni ku na swilo leswi loko swi endliwini, swi endliwini, swi nge swi nge swi susi, swi fikile emiehleketweni ya etindleveni ta vanhu. A mara va lava ku basisiwa, bro. E va lava ku basisiwa. N'we mi nga buti wa yena, mi fane mi veka mavonelo ya n'wina because i problem leswiya. Mina loko se ni ya ba nghoma, ni ya ba nghoma ni katsa na vo n'wina because am tiyani, ma swi twisisa ni? Me se ni ta va ni ri wrong, ni nge vavisi Misa moya wa Misa loyi a tlela because a se tshama ni holova na yena, ma swi vona? So swi ni vave ngopfu, bro. A no ka ni nga swi tivi ku ni nga swi endla njhani. Swi ni vave na sweswi swa ha ri ku ni vaveni ku va hisa lava va sava va humesa swilo swa munhu va nga twananangi na yena. Swilo swa vo a swi le ku dumeni no duma, a swi le ku chayisiweni, a ni swi tivi ku va zama yini, ma swi twisisa ni? E so me hi ku vona ka mina, bro, swi fanele swi tleriwa swilo leswiya, ma swi twisisa ni? Unless loko ku ri n'we mi swi lavisa sweswiya, mara loko ku ri n'we swa a mi swi lavi, swi fane Hamuntlha mi vulavula ka video mi vulavula ku lava nga humesa nghoma liya a swi katsela swilo leswi a swi yo sala studio a va humi ka timhaka to lava ku tirhisa mihisa luya for ku ku holova tinyimpi tin'wani ta vona va nga holovi na ende mihisa luya mi nga vula mu DJ a tshembi ku because na yena na mihisa luya a va tshama va va na nyimpi and which means is true ma swi vona. Ni nga tsaka ngopfu ka sweswo ku no a swi kongomanga na va muti wa ka Mambawulele ko vanhu vo karhi lava va nga alliance loko ri n'we mi twa onge mi ta benefita swin'wana. Na yi twisisa na ku sweswi it's not about timhaka ta ku a ni munhu loko a fambile damani ku na swo tala leswi a ni hina as like as a family mina na yena as a hi ri vavanuna hi ri two ntsena we had to a hi khomisana hi ri vambirhi. Swi affect swi onhe ti-plan to tala ende swi ni tisele na ti-problem ta ku a ni se ni fanele ni vona family vana va muhisa leyi va fanele va ya mahlweni na vutomi. Ni ta swi kota ku swi vona ku Xikwembu xi ta ni pfuna. Bro ne loko munhu a lovile leswo biha a swi vuriwi. I swo ngopfu sweswo. Ku vuriwa leswo saseka hi yena. Se vo loko va fika va humesa nghoma hi rero va khansela swilo leswi a hi nga swi vula swo saseka hi Mambawulele. Hi rero Mambawulele a nga ri kahle a ku ri munhu wa tinyimpi. Ma swi twisisa. Leswi swi yena hi ntiyiso wa yena a ku nga ri munhu wa swona hikuva a ni a nge a nga ri munhu wa swona. Na kwalaho swilo leswiya Mihisa loyi a hi fonela swilo leswiya ya a nga yimbelela edakweni munhu va swi veka studio. Then va sala va lavalava swilo leswiya va humesa swilo leswiya vona. Ma swi vona swi hi ndlela yaleyo. Na ku Joe loko va ku i mixe swilo leswiya a ni tshembi ku i kahle enhlokweni. A ni swi tivi va zama yini kahle kahle. Se n'wina hi n'we sweswi mi nga layiti ra kona mi nga kotaku ku clear-a vanhu ku humelela yini. Ni twisisa ngopfu. Na ku ngopfungopfu ka Bojo mos dog mina a ni twise ku yini a ni Bojo vakulukumba na va hlonipha swinene vakulukumba a ni ku na leswi swa ku nkarhi wun'wani wa wa swi vona loko u vona xilo xin'wana ku hayi khona va fuwa a hi lunghiseni lana. A ni vona futhi ka music va nga na se loko kuma ku loko va kha va finalize ti inani loko va kha va yi endla va kun'wana a ni yi voxe a vo fanekele ni tshemba ku a swi boha ku va ta va twa va tshama hansi va vulavula na vona ku hayi laha leswi a swi tshamisekanga leswi a va nga swi la laha bro nakan'we. Laha vona tshemba na sweswi va swi vona ku va endle mistake. Vhele vhele swi tani ku sweswi a hi za hi vulavula vhele na nte loko ena album yi huma vhele Bojo ni vula na vona before yi huma va ku but loko va ni byerini ku yi le ku endliweni yi le ku yi masteriwa hi vona a ni tshembisa hi week hi this week nyana a ni tsutsumeni tlhelela me a ni yena hala vo Bloemfontein mara a ni yi tshembisa. So va a hi fanele hi hlangana hi Saturday na Bojo Saturday liya va nga va performa Orlando ingaku se hi nga ha kotani mhaka ya busy busy zuziyani heta hi a ho se ho heta hi tlhe vulavula hi tifoni a ha vulavulanga kunene leswi swa ku hi tshame hansi. Mara loko se ni na a ni ti byela sweswo na mina ni ta va hi ta va kha hi kombisana ku mara mina ni va byelini ku me ni twisa ku n'wina lidani things swi famba kahle mani ku more especially that event ni va byelini ku mani ku nghenelela ni tirhisa nyana power yin'we ku ni ringeta ku timatina na vanhu va nga tirhisi timbilu hi nga tirhisi leswi swa ku fokofoko ka swilo swo ka swi nga ri laveki swona ma swi vona. Xo sungula bro Beni a nge tshama tirha na Mambawulele. Ma swi vona. Va lwa na mina va va rhamba Beni la va hamba vondzwe ku yiwa mahala a nge ni yi. So leswi a va zama ku lava ku lwa na mina and maybe nge ni koti then dangerous n'wana mani. Swinene dangerous ngopfu loko swi fika ka leswi. Ma swi vona. So swi ni vavisile. Mara lexi nga ni vavisa ngo a hi event a ni na mhaka na swona because mina swi tikomba onge ni le handle ni lwa na a ni lwa na Mambawulele and a se tshame tlachana na Mambawulele. So lexi ni vavisaka ngopfu i nghoma liya. Ni ngo mina loko ni vuyisela nghoma swi ta fika swi nandziha ke ka munhu la nga fana. Ma swi vona. I xivutiso xa mina xexo ku swi ta nandziha ke. Se loko mina se ni kha ni hlaya swilo swo tala laha swin'wana swi kha swo ka swi nga ri kona swi ta fika swi tshama kahle na. Timbilu ta n'we ti ta va kahle ka munhu la nga fana. Ma swi twisisa. Na ku a ni loko mi kuma ku vanhu se va le ku ri tirhiseni ka inana va lwa hi munhu phela swi vuya ka ku se swi nga munhu swi nga endleka ka yena munhu un'wana beef yi va yi ri kahle ka yena mara loko se loko ku ri ku mi vulavula hi munhu loyi a nga ri ki wa vanhu van'wana swi vula ku se va ya ku ya heta maheteleleni lava vana ma swi vona swi khumba ende swi ngetela timbilu ku twa ku va kahle ende swi kahle ngopfu loko vanhu hence mina ni ku loko swi lela mi te nkosini mi te hinkwenu swi ni endle ku ni twisisa ku swi ka family swi fika swi vula swo karhi va ku vanhu lava va nga ri yini mara vanhu lava na mikosi yimbirhi ya ka hina mara ni boheke ku ya ti-half half. Loko no swi nga endleki ni nga fiki laha hambi laha vo twa onge me ni eneni ni fanele ni fika laha va tlhela va va na lucky ni nga vulavula loko a ni yo vulavula laha a ku ta ku ri na problem. Because va twa onge vo va tiva mhamba leyo. Mina Misa loyi a hi teke swin'we music swinene nkarhi wo leha. Ma swi vona ni? So leswiyani bro, vanhu kombela loko ri n'we ma yi twisisa mhaka leyi bro, mi ni endlela video hi ta kota ku tlayela mhaka leyi. No problem, no Ma swi vona problem. mi vulavula ku album liya yi nga katsi Misa luya mi la a tlela hi ku rhula a nge tshama na ti-beef. Album liya nga vi na tinyimpi mhaka ya sweswo. A leswi leswiya swa khale vo fa va swi tekateka studio va swi humesa lava. Ma vona? Hi ta kota ku va right. Se man ta endla video na mina ma swi No vona ni? problem, no Ni problem. vulavula swilo leswi swi nga ntiyiso ku no Misa loyi a nga ta endla swilo leswiya. Xo sungula a ni swi tivi ku why Joe yi nga tlharihangi la nhlokweni because hi yo yi nga mastera swilo leswi a yi tlhe yi inana ma swi vona? Ah, mi nga yi hlaseli yona yi kombise swindlwini mi nga yi hlaseli once. A hi swi tirhiseni hi vona ku hi clear hi endla ku swilo swi moya wu va kahle just ku more special ku vanhu va nga vi na miehleketo liya yo va va phela a ni van'wani vo tala phela problem va ta ka issue yo tala phela lava n'wi va nga ri ki na access yo vulavula na n'wina ni lava nga ri ki na access yo vulavula na Joe. Leswi un'wana na un'wana u fika a teka xitori a ni swi la hi ku i byela hi mani. Ivi a teka sweswo a zonda munhu a ya mahlweni. Van'wani phela va zonda munhu va nga swi tivi no endle yini, va nga swi va nga va munhu na ku vulavula na n'wina a nga ku vutisi nkarhi wun'wana u twa vanhu va ku veni ivi munhu wa ku vona ku a xilo xa munhu ma swi twisisa. And mina a ni swi koti ni twisa ku mina evuton'wini mina loko ku ri na xilo me hambiloko munhu un'wana hambiloko a mi holova swa mampela ku endleka yini loko a ni se swi vanhu a nga kona. Xa hi ta holovela hina Misa. A hi se tshama na siku na rin'we a hi se tshama. Kambe a munhu wo holova na munhu luya. Ni n'wi twa kahle n'wana wa mina munhu luya. Tshama holova na munhu mfana luya na siku na rin'we. Hambi Misa loyi a endle swilo swa wrong michini to miyela. So a tlhe vutomi byi ya mahlweni. A ku ri munhu wo miyela. That's why I believe ku swilo leswiya a swi swa vanhu a swi swo dakwa or va huwa ka fika studio. A nga ri swilo leswi va fanele swi humesa hi va fika va teka va humesa swilo. Swi ni vavise ngopfu bro, swi ni vavise ngopfu swinene. Mhaka loko mo endlela video mi faka rito ra n'wanuna mi vulavula swilo swi twala ni swi nga ni khulula ka xiyimo lexi ni nga na xona because a ni kahle bro. No problem n'wana mani hi ta ringeta hi vona ku yi solve njhani mi nga chavi ta endla ti-means ta ku mara maybe ma ta ku ni nga tlhela ni ringeta ku loko no kuma nkarhi ku a ni lava vanhu va GCR na a kotana nyana ku loko no kuma nkarhi ni nga yi ringeta na ku swin'wana a ri arrange ku va inani va fika yi clear swilo kahle ku kombisana kahle ku hina a ku le ku lweni a hi problem a mi le kaya yi ta va le kaya loko a ni ri kaya hi swona ni vulaka swona ku loko a ni ri kaya mara sweswi hi ta vona ku hi endla yini ku vanhu va yi tshamisekisa swilo mina ni nga lavi ku ku va na moya wo ka wu nga ri wona vanhu sweswi va le ku recover-eni ka ku twisisa ku okay munhu wu le ku wu le ku ti-question swo tala ku and then ku endleka ku vanhu munhu Misa loyi va nga faki munhu ka tinyimpi ku ri a wu nga ri munhu wa tinyimpi mi onha gondzo ra vutomi bya yena a nge tleli hi ku rhula because mi endla moya wa yena wu nga ha vi kahle ka swilo leswi yehe a nga ri ku swi mineni. Va swi twisisa nyana. Yeah. No problem n'wana mani i nambara ya mina leyo hi ta hi vulavuleni hi vona hi vona ta vona na mina ni tshama hansi ni swi ta mihleketo ni kombisana na laman'wana ku vona ku endla yini ku ni vona swi ndleni hi xipidi bro swi ndleni hi xipidi n'wana mani hi ta vonisana. Dankie kahle ne hosi ya mina vana siku ra kahle mani mi nga vileli ngopfu mani. Dankie bro. Sharp.